agriculture বিষয়ে মিটিং পাতিছিলে। এই বিষয়ে আপুনি দুই এক আষাৰ ক'বচোন। মানে আজি আমাৰ যিটো অনুষ্ঠান হৈছিলে ইয়াত, মেইনলি আমি এগ্ৰিকালচাৰ ডিপাৰ্টমেণ্ট আৰু আমাৰ তাৰো ডাঙৰীয়া যিখন ইয়াতে গাঁও হয় বিজুলীত, আমি এগ্ৰিকালচাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ ফালৰ পৰা এটা এৱাৰনেছ প্ৰগ্ৰাম আৰু যিটো আমাৰ বেলেগ বেলেগ স্কিমৰ আণ্ডাৰত কিছুমান ইনপুট আহে, যেনেকৈ বীজ আহে, সেইখিনি যাতে আমি গাঁৱৰ ৰাইজৰ মাজত ডিষ্ট্ৰিবিউট কৰিব পাৰোঁ, তাৰ কাৰণে মেইনলি এই অনুষ্ঠানটো পতা হৈছিল। তাৰ উপৰিও যিবিলাক আমাৰ খেতি বাতি হয়, শাক পাচলি হওক বা বেলেগ বেলেগ শস্যৰ খেতি হওক, সেইখিনি আমি কেনেকৈ কৰিব পাৰোঁ বা অফ ছিজনত আমি কেনেকৈ কেনেকৈ খেতি কৰিব পাৰোঁ, যাৰ পৰা আমাৰ কৃষকসকলে বেছি লাভান্বিত হ'ব পাৰে, সেইটো কাৰণে আজি মুখ্যতঃ এই অনুষ্ঠানখন পতা হৈছিল। কি কি দিছে আজি? আজি ইয়াতে আমি মাটিমাহ, মগুমাহ, বাদাম, তাৰপিছতে ফিংগাৰ মিলেট আৰু জিকা গুটি, সেইখিনি আমি আজি ডিষ্ট্ৰিবিউট কৰিছোঁ। অকল এই বছৰ দিবনে নে অহা বছৰো তেনেকৈ দিব? নাই, তেওঁলোকে যদি আমাৰ লগত যোগাযোগ ৰাখে, প্ৰতি বছৰে, আচলতে বছৰ বুলি নহয়, তেওঁলোকে প্ৰতিটো ছিজনত, এতিয়া বাৰিষা হ'ল, বাৰিষা অলপ বেলেগ খেতি, খৰালি বেলেগ খেতি, প্ৰতিটো ছিজনত তেওঁলোকে আমাৰ পৰা পাব পাৰে বস্তু। নামটো কৈ দিব। মোৰ নামটো গৌৰাংগ চেতিয়া, কৃষি উন্নয়ন বিষয়া, ৰংবং ৱে চাৰ্কল। Dak nangkachetongdun atum aphanta neli ahin pen ahirjume pilo, kalo rat pen ahirjume pilo. Kalo pini agriculture aphuthak nelitum dak EDO lum, mane Rongmongve block alangli in charge pini dak rong an vangsi lang kadokave black gram, green gram, lapen badam, lahai nangkeron aphan vanglo. Hala isi awareness, kosonsi kheti klem pen itum, kosonsi chingthurji ma, pu isi mane zero budget organic farming ba natural farming, mane ilitum along chek ta do, bamboo do, han chila ha chili kadokave alangli nangchechak kanglo, alangli EDO Gauranga Chetia sir. Kadokave pini a-environment abangke me-o, ilitum chetheklong kadokave ta karjudun kosonsi chingthurji ma kheti klem pen pu isi alangli isi idea pilo, kadokave a-model isi nangpilo, isi kitchen garden asonlo. Laso along anuttin ta mane je chekroidunlo je 1-2 ghonta ke neli hem aphan laso kheti klem aphan kadokave rat atum ta mane pachekroidun dolo. La-anlo, mane ke la 5S aphuthak ta neli kaita thanbomlo. Kaita lake do nangpo. Home gardening do nang, health care do nang, hygiene do nang, human value do nang, harmony kachingri do nang. Kaita thanbomlo, lake thanponbompo, la mane un-an ke itum mane cherok tok ame abang kaita doponbom nangpo, ako practice ta kori nangpo. Lalo agriculture alangtum aphanta ansose chorolo, la sir atum, Gauranga Chetia sir aphanta, alanglitum rat hoi ba neli ahin aphanta alangtum aphan ahirjume pitelo. Kardom.